Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principi et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Babbu nostru istas in sos chelos, santificadu siat su nomen tuo, benzat a nois su regnu tuo, e fatta siat sa volontade tua, comente in su chelu gai in sa terra. Pane nostru 'e cada die dae nos l'oe, perdona a nois sos peccados nostros, gosi comente nois àteros perdonamus sos inimigos nostros, e non nos lesses ruer in sa tentassione, ma libera nos de male.